Кӗркунне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем ҫӗртме уйӑхӗнчен пуҫласа 252 лагерьте тӗрӗслев ирттернӗ. Йӗркесӗрлӗхсене те асӑрханӑ. Ӗҫе пуҫӑннӑ авӑн уйӑхӗнче управляющи компанисен республикӑри ҫурт-йӗр инспекцине ӑшӑ памалли тапхӑра хатӗррине ҫирӗплетекен паспортсем кӑтартмалла. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне парне. Шупашкар районӗнчи Ишлейӗнчи физкультурӑпа сывлӑх комплексне федераллӑ проектпа ҫӗкленӗ. Стратеги 2035 тӗп аталану докуменчӗн укҫа-тенкӗ хывмалли портфельне 284 миллиард ытла тенкӗлӗх тӑватҫӑраллӑ проект кӗрет. Чӑваш Енре хальлӗхе унта лекнӗ 131 ӗҫ пурнӑҫланнӑ. Калӑпӑшӗ те курӑмлӑ – 9 миллиард тенкӗ ытла. Паллах, кирек мӗнле пуҫару та ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ. 901 ҫын вӑй хума тытӑннӑ вӗсенче. Ҫак ыйтӑва хускатрӗҫ те влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче. Унтах Чӑваш Енри инвестици аталанӑвӗн агентствин ӗҫ-хӗлне те тишкерчӗҫ. Чӑваш Енри инвестици аталанӑвӗн агентстви пӗлтӗртен ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл пӗр чӳрече мелне тӗпе хурса тӑрӑшать. Паян пӗрлешӳ стратеги 2035 документри проектсенчен 43-шӗнпе тимлет. 28 миллиард тенкӗ ытлалӑх ӗҫсем тумалла. Палӑртнин ҫуррипе килӗшӳсем хатӗр те. Агентство проектсемпе тимленӗ чухне ҫӗр лаптӑкне суйлама, патшалӑх пулӑшӑвӗпе резидент статусне илме пулӑшать. Тӗслӗхрен, инвесторсем валли 22 лаптӑк суйласа илнӗ. Пурӗ 143 гектар ҫинче. Анчах та ҫӗр лаптӑкӗсем уйӑрнӑ чухне чӑрмавсем пур иккен. Муниципалитетсен шайӗнче лав хӑш чухне вырӑнтан тапранасшӑн мар. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак ҫитменлӗхе пӗтермеллине, ертӳҫӗсен вырӑнта пуҫаруллӑрах пулмаллине хытарсах каларӗ. Ҫӗнӗ производствӑсем район хыснине пуянлатма пулӑшаҫҫӗ-ҫке. Кӑҫал калӑпӑшлӑ проектсем те пурнӑҫламалла. Ҫав шутра «Бирс» арматура компанин ксилит туса кӑларакан завод строительствин проекчӗ. Вӑл 3 миллиард тенкӗ инвестици хывассине тӳрре кӑлармалла. ФАПКАНти пылак ҫимӗҫсем хатӗрлекен производство хута ямалли проект та илӗртет. Ҫак предприятисем ҫынсене ҫӗнӗ ҫӗр-ҫӗр ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтермелле, регион экономикин аталанӑвне ҫирӗплетмелле. Трансэнергопром вара республикӑра энергоцентр тата электричество АЗСӗсем тума палӑртать. Инвестицисен калӑпӑшӗ миллиард ытла тенкӗпе танлашмалла. Ҫакӑ Олег Алексеевича та кӑсӑклантарчӗ. Вӑл ҫӗнӗ объекта ҫут ҫанталӑк газӗпе тивӗҫтересси пирки ыйтрӗ. Газ тӗлӗшӗпе проект ӗҫӗсене тӑвасси, ытти ыйтӑва татса парасси икӗ ҫулах тӑсӑлса кайма пултарать иккен. Олег Алексеевич Санкт-Петербургри экономика форумӗнче хӑй «Газпром» межрегионгаз ертӳҫипе Сергей Густовпа курнӑҫнине аса илчӗ. Тӗл пулура ҫак ыйту тавра та калаҫу пулнине палӑртрӗ. Ҫавна май ӗҫе хӑвӑртлатас тесе ун ячӗпе тивӗҫлӗ ҫыру ҫырма сӗнчӗ. Чӑваш Енри инвестици аталанӑвӗн агентстви районпа хула инвестици профильне йӗркелессипе те тимлет. Хальлӗхе республикӑра 4 пилотлӑ муниципалитет – Вӑрнар, Муркаш, Ҫӗрпӳ районӗсем тата Ҫӗнӗ Шупашкар хули. Кӑҫалтан вӗсен йышӗ тата та ӳсмелле. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Павел Ритков. Кӑҫал авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен ҫуртсене пӑхса тӑракан компанисен республикӑри ҫурт-йӗр инспекцине ӑшӑ памалли тапхӑра хатӗррине ҫирӗплетекен паспортсем кӑтартмалла. Коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансем халех яваплӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫе пуҫӑннӑ. Шупашкарти Рихард Зорге урамӗнчи нумай хваттерлӗ ҫуртсене пӑхса тӑракан Кондор управляющи компани хӗле 85% таран кӗтсе илме хатӗр тесе палӑртать. Эпир те ӗҫ-пуҫа вырӑна тухса тӗрӗслерӗмӗр. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене промыва тӑватпӑр, опрессова тӑватпӑр, юхакансене, задвижкӑсене ревизи тетпӗр ӗнтӗ, ревизи тӑватпӑр, вентильсене майлаштаратпӑр, крыша ремонт тӑватпӑр, дымоходсене майлаштарса пӑхатпӑр, отопительнӑй приборсене тасататпӑр, кайран кантӑксене, чӳречесене туса майлаштарса, ҫуса майлаштарса хуратпӑр. Пӗтӗм япала мӗнле хӗлле сиен кӳме пултарать, ӑшӑ тухса тарма пултарать, ремонт тумалли япаласене пурне ҫуллахи тапхӑрта ремонт тӑватпӑр. Ҫапах та мӗнпур палӑртнӑ ӗҫе пурнӑҫлама строительство материалӗсем хакланни ура хурать. Ҫитменнине ҫынсем те коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн вӑхӑтра тӳлеме васкамаҫҫӗ. 113 нумай хваттерлӗ ҫурта пӑхса тӑракан управляющи компанине ҫынсен 18 миллион тенкӗ тӳлемелле. 46-мӗш хваттерте пурӑнакан Юрий Андреев икӗ ҫул ӗнтӗ газ тытӑмӗнче вӑй хуракансене техникӑна юсама киле кӗртмест иккен. Пӗлтерӳсене куратӑп, ҫапах та пӗрмай ялта пулнӑран ятарласа шӑнкӑравласа чӗнмен тет. Киви вӑл советский, советский, вӑл надежный. Ветка ӗҫлет. Ну, вот палмани вот япӑх ҫунатчӗ. Ну, виҫ колонки чиперех. тумалла, а то он унта, кунта взрываться тӑваҫҫӗ целый подъезд. Техники безопаснее соблюдать тумалла. Колонка чӳречине обязательно сюда уҫса пӑхса тӗрӗслемелле. Тяга пур-и, тяга ҫук-и. Тулса ларнӑ-и вӑл, тулса ларман-и. Тулса ларнӑ пулсан тасатмалла, чӗртмелле мар колонкӑна, пӗлетӗр. Тяга пуррипе ҫуккине хутпа курса пӑхатӑр. Халь хучӗ тачка. Вот, да. Хутӑн тӑмалла. Ӑҫта та каймалла мар, ӳкмелле мар. Тяга, значит, пур. Форточка уҫӑ пулмалла обязательно. Газовый приборсемпе пользоваться чухне. Вот инструкция сире. Мӗнле тӗрӗс пользоваться тумалла. Газ пӑрӑхӗсене тӗрӗслеттернӗшӗн Юрий Андреевӑн 773 тенкӗ тӳлемелле пулать. 2022 ҫула ҫитрӗмӗр, но хӑш-пӗрисен еще совет влаҫӗ лартнӑ плитасемех лараҫҫӗ. Халӑх калать пире, вӑл питӗ чаплӑ теҫҫӗ ӗнтӗ, чӑтӑмлӑ пулнӑ, чӑнах та чӑтӑмлӑ. Но вот запчастьсем ҫуккӑ пирки эпир вӗсене вот сӳнтеретпӗр. Вот самый хӑрушлӑх япала ҫав кивӗ оборудованисем ҫине. Газ службинче ӗҫлекенсене алӑ куҫманнисен тӗлӗшпе ҫурт-йӗр инспекцине пӗлтереҫҫӗ. Прокуратурӑпа пӗрле вӗсем йӗркене пӑсакансене штраф тӳлеттереҫҫӗ. За нарушение лицензионных требований предусмотрена ответственность. Лицензи ыйтӑвӗсене пурнӑҫлайманшӑн 20 000 тенкӗрен пуҫласа 50 000 тенкӗ таран штраф тӳлеттереҫҫӗ. Должность йышӑнакан ҫынна 3 ҫуллӑха тивӗҫӗсенчен хӑтарӗҫ. Сейчас у нас идет подготовка к топить сезону. Авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен вӑхӑт пур-ха. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӑрӑхсен тӗлӗшпе ҫуртсен алӑкӗсене, чӳречесене хӑтлӑх кӗртесси пирки ҫитменлӗхсем пур-ха. Шупашкарта пурӑнакансем те хӗллехи тапхӑра хатӗрленес ӗҫе тимлӗхре тытаҫҫӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхра газ службинче вӑй хуракансене чӑрмавсӑр кӗртеҫҫӗ. Людмила Иванова участокри мастерсене паллатӑп, ҫавӑнпа кашни тӗрӗслеве вӑхӑтра иртме тӑрӑшатӑп тет. Халь паян тӳлесе пӗтерсе килтӗм эп, пенсионер куҫарчӗҫ. Кӑҫал пирӗн январь уйӑхӗнче пулса, если пӑтӑрмахсем сиксе тухаҫҫӗ пулсан, звонить тусан сразу килеҫҫӗ вӗсем, туса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев. Ҫулла чылайӑшӗ шыв хӗрринче канма кӑмӑллать. Анчах шелте асӑрхануллӑ пулмаллине кашниех шута илмест. Шывра инке курнӑ тӗслӗхсен шучӗ ытти ҫулхипе танлаштарсан кӑҫал та пӗчӗкех мар. Ачасем вара аслисем кирлӗ пек асӑрхаса тӑманнипе инкеке лекеҫҫӗ. Ҫу кунӗсем ҫав тери хӑвӑрт иртеҫҫӗ. Кашни хӗвелпе хӗртӗнсе шыва кӗрсе юлма тӑрӑшать. Савӑнӑҫ парнелет пире ӑшӑ та хӗвеллӗ ҫу. Анчах та пур чухне те мар. Чӑваш Енре кӑҫал шывра 19 инкек пулса иртнӗ. Унта 21 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Вӗсенчен 3-шӗ ачасем. Путакансенчен пурте тенӗ пекех юраман вырӑнта шыва кӗнӗ. Канмалли кунсенче ҫеҫ темиҫе хутчен те инкек алӑкран шакканӑ. Утӑ уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Янашкасси ялӗнче 42 ҫулхи арҫын пӗве тӗпне кайнӑ. Ҫав кунах Йӗпреҫ районӗнчи 23 ҫулти ҫамрӑк вӑхӑтсӑр пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Муркашри Катакуй ялӗнче 39 арҫын та шывра путса вилнӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче Шупашкарти тӗп пляжра ҫур сехет хушшинче 3 ачана путасран ҫӑлнӑ. 7 ҫулхи йӗкӗрӗшсемпе 13-ри арҫын ачана ҫӑлавҫӑсем вӑхӑтра шывран кӑларнӑ. Юлашки 2 уйӑхра Чӑваш Енри тӗп хулара 15 ҫынна вилӗмрен хӑтарнӑ. Вӗсенчен 11-шӗ ачасем. Ҫавӑнпа та асӑрхануллӑ пулмаллине нихӑҫан та манас марччӗ. Ишме пӗлмесен шала кӗме ан васкӑр. Ун пек чухне инкек юнашарах ҫӳрет. Ҫӑлавҫӑсем е аслисем пур вырӑнсенче кӑна шыва кӗме юрать. Шывӑн туратти ҫук, ҫакна та асра тытасчӗ. Республика кӑларӑм валли Екатерина Васильева. Тӑван ҫӗршывӑн аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Чӑваш Республикинчи салтаксенчен тӑракан стрелоксен 139-мӗш тата 324-мӗш дивизийӗсем йӗркеленнӗ пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра та Украинӑри ирсӗр душманпа кӗрешес тӗллевпе пуҫарнӑ ҫар операцине хӑй ирӗкӗпе хутшӑнас кӑмӑллӑ чӑваш каччисене пухса Атӑл наци батальонне йӗркелеҫҫӗ. Вӗсене хавхалантарас тӗллевпе Чӑваш Республикин пуҫлӑхӗ кашнинех пӗр хутчен 200 000 тенкӗ тӗрев укҫи памалли ҫинчен хушу кӑларнӑ. Наци батальонне хутшӑнас кӑмӑллисем те пур. Патриотизм сӑмахра мар, ӗҫре пулмалла тет Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Сергей Голицын. Вӑл хӑй ирӗкӗпе Донбасра иртекен ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ. Тепӗр хут кайма та хирӗҫ мар. Хам каймасассӑн кам каять ӗнтӗ. И хам примерпа эп тӑрӑшса, хам ывӑл ачисене ҫӗнтерме ӗнтӗ. И кӑтартса хам примерне ӗнтӗ, чтобы вӗсем ман ҫине пӑхса, патшалӑха юратса ҫитӗнччӗр. Сергей Голицын хӑй ирӗкӗпе Чечня Республикин Ахмат батальонне кайма кӑмӑл тунӑ. Специальный база пур унта, Российский университет спецназа теҫҫӗ рус. Ҫавӑнталла ҫитсе пире питӗ лайӑх унта та кӗтсе илчӗҫ. Унта вӗрентсе пира хыҫҫӑн ҫи-пуҫ тӑхӑнтартса, экипировка веҫех питӗ лайӑх. Ачасем унта пӗтӗм Российӑран пуҫтарӑнса Калининградра пуҫласа Южный Сахалин, Дарин, вот, Таджикистан, Узбекистан, Сибирьтен нумай пулса Сибирь. Чӑваш ялавне хӑйпе пӗрле илсе кайни ӑна вӑй-хӑват панӑ, хавхалантарнӑ. Мана чуна ӑшӑтса пурса ӗнтӗ. Кашни ҫӗртре кӑшта эп пулнӑ. Эп хамӑн чӑваш флагне ӗнтӗ веҫех ҫакса ӗнтӗ, чтобы кӑтартма, что кунта чӑваш каччисем те пур ӗнтӗ, чӑваш ачисем пур. Ытти ачасем, конечно, ман ҫине пӑхса мӗнле шутларӑн ҫавна терӗҫ, мӗнле эпир шутлиман теҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов. Вӗрентӳ ҫурчӗсенчи, ҫавӑн пекех ача-пӑча лагерӗсенчи апатланӑва йӗркеленӗ чухне вырӑнти пӗрлешӳсем туса хатӗрлекен таварсемпе ытларах усӑ курмалла. Ку ӗҫре апатлантаракан организацисене уйӑракан центрсем пулӑшмалла. Анчах ку енпе Чӑваш Енре ӗҫ кал-кал мар. Республикӑра кунашкал центрсене тӑвассипе пултаруллӑрах пулмалла, терӗ влаҫра тӑрӑшакансен ларӑвӗнче ачасен ҫуллахи канӑвне йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкернӗ чухне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫак сӑмахсем вӗрентӳ тата ял хуҫалӑх министерствисен тӗлӗшпе пулчӗҫ. Ҫуллахи каникулта хула тулашӗнчи 16 тата шкул ҫумӗнчи 305 лагерь, 11 санаторипе профилактори ачасене йышӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӗренекенсен 67% хӑйсен канӑвне лагерьте йӗркелеме кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен 26 пинӗшӗ йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем. Ҫӗртме уйӑхӗ хыҫа юлчӗ. Вӑл уйӑхра ҫеҫ 35 пин ытла ача лагерьте вӑхӑтне ирттернӗ. Хула тулашӗнчи кану ҫуртӗнче 3 пин ытларах ача пулнӑ. Иккӗмӗш смена та пуҫланчӗ. Ку тапхӑрта вара пӗрремӗшринчен пин ача ытларах канмалла. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ачасен канӑвӗпе асӑрхаттарусем пур. Кунти специалистсем халӗ лагерьсене унчченхи пек уйӑхсерен мар, икӗ хутчен кӑна ҫула тухаҫҫӗ. Вӗсем лагерь уҫӑлас умӗн тата пӗр хутчен смена вӑхӑтӗнче тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Ҫавна май ачасен канӑвне йӗркелекен организацисен хӑйсен яваплӑх пулмалла. Ҫитменнине кӑлтӑксемсӗр мар. Роспотребнадзор Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем ҫӗртме уйӑхӗнчен пуҫласа 252 лагерьте тӗрӗслев ирттернӗ. Йӗркене пӑснине 126 тӗслӗх шута илнӗ пулсан вӗсенчен ҫуррийӗ апат-ҫимӗҫ тӑрӑмӗпе ҫыхӑннӑ. Санитари, ытти енпе асӑрхаттарусем пулнине кура Олег Николаев ачасен канӑвӗшӗн яваплисен тимлӗрех пулмаллине хытарса каларӗ. Вӑл апатланӑва йӗркеленӗ чухне вырӑнти пӗрлешӳсем туса хатӗрлекен таварсемпе ытларах усӑ курмаллине вӑйлатма та сӗнчӗ. Республика кӑларӑм валли Иван Иванов, Алина Сусметова, Павел Илитков. Ишме те пулать, волейбол, футбол та выляма май пур тата ытти те. Шупашкар районӗнчи Ишлей ялӗнчен спортӑн тӗрлӗ енӗпе туслашма май паракан объекта ҫитес вӑхӑтра уҫма палӑртаҫҫӗ. Унта ӗҫсем еплерех пыраҫҫӗ, графикрен юлмаҫҫӗ-и? Ҫак тата ытти ыйтӑва уҫӑмлатма Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫула тухрӗ. Спорт пурнӑҫ норми. Ишлейӗнчи физкультурӑпа сывлӑх комплексне ҫак федераллӑ проектпа ҫӗклеҫҫӗ. 3 хутлӑ ҫурт 4 пин ытла тӑваткал метр лаптӑкра вырнаҫать. 25 метрлӑ бассейн, спортпа тренажер залӗ, фитнес-зал, теннисла вылямалли, кӗрешӳ пӳлӗмӗсем пур енлӗн сывлӑха ҫирӗплетме пулать кунта. Пӗр вӑхӑтра 170 ҫын ҫан-ҫурӑмне тӗреклетме пултарать. Ӗҫсем стройка енӗпе пӗтнӗ тесе калама пулать, 95% уже кунта оборудовани лартмалла та ӗнтӗ, шывне тултармалла. Но ӑна туйиччен илмелле документаципе веҫех туса пӗтермелле документсемпе ӗнтӗ, лицензисем илмелле, ҫавна туса пӗтернӗ хыҫҫӑн вара ФОК ӗҫлеме пуҫлама пултарать. Пирӗн районшӑн ку объект питӗ пӗлтерӗшлӗ. Комплекса ӗнтӗ ҫынсем давно кӗтнӗ, мӗншӗн тесен Ишлӗ енӗ тоже пысӑк территори, ҫынсем нумай пурӑнаҫҫӗ кунта. Хӑй Ишлейӗнче 6 пин, Ишлейски поселенинчен те 6 пин ҫын таран пурӑнать. Юнашар поселенисем тоже ҫавнашкалах нумай ҫынлӑ пен кунта. Ҫав ҫынсем пурте кунта ҫӳреме пуҫлас тесе шутлатпӑр. Кунта хуларинчен пӗрре те кая мар. Физкультурӑпа сывлӑх комплексӗнче таса та илемлӗ. Вӑл паянхи пурнӑҫ таппипе килӗшсе тӑрать. Ҫӗнӗ ӑру пирӗн сывлӑхлӑ ҫитӗнессе шанса тӑратпӑр ӗнтӗ. Пирӗн юнашар ял тӑрӑхӗсем тепӗр 10 пин ҫынна яхӑн вӗсем те кӗтсе тӑраҫҫӗ. Халь Кӳкеҫе кайма хӑвӑрах пӗлетӗр, яланах пробкӑсем. Кайма пӗр сехет, килме 2 сехет. Унта 40 минут шыва кӗресси. Кунта халь Пробкӑсем те ҫук, ним те ҫук. Юнашар ял тӑрӑхӗсем пирӗн Кӑшавӑш ял тӑрӑхӗ, Янӑшсем, Ишексем пурте кунталла килесшӗн хӑтланаҫҫӗ. Ҫӗршыв президенчӗ 2030-мӗш ҫул тӗлне 70% халӑх физкультурӑпа, спортпа пӗрмай туслӑ пурӑнмалла тесе тӗллев лартнӑ. Чӑваш Ен ку енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫленине, республикӑра пурӑнакансем сывӑ пурнӑҫ йӗркине суйласа илнине те палӑртмалла. Кунта тӗрлӗ енлӗ пӑтӑрмахсем нумай пулчӗҫ ҫак ик ҫул хушшинче. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах паллах проект документацийӗ питӗ япӑх пахалӑх пулни. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ енлӗ ҫитменлӗхсем те самаях пулчӗҫ. Анчах та пурте пӗрле тӑрӑшнипе ҫак икӗ ҫул хушшинче ӗҫлесе пынӑ май хамӑр опыта пухнӑ пирки ҫавна усӑ курса эпир ман шутпа Ишлей тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑх валли питӗ хӑтлӑ спорт керменӗ тума пултартӑмӑр. Халӗ спорт комплексӗ тавра хӑтлӑх кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Ишлей ялӗнче савӑнӑҫлӑ уяв пулӗ. Спорт керменне чаплӑ лару-тӑрура уҫма палӑртаҫҫӗ. Шупашкар районӗнчен республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Роза Деменцова, Павел Ритков. Кӑҫал ҫур ҫулта республикӑри спортсменсем Чӑваш Ен пухмачне 745 медальпе тултарнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан икҫӗре яхӑн ытларах ылтӑн, кӗмӗл, бронза. Ҫак кӑтартӑвӑн ҫимӗҫӗ пӗлтӗртен Чӑваш Енре спортсменсене хавхалантарма пуҫлани, лайӑх кӑтартусемшӗн стипенди пама тытӑнни. 2020-мӗш ҫулта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине час-час тӑракан спортсменсене хавхалантарасси пирки хушу кӑларчӗ. Пултаруллисем 5 пин ҫурӑран пуҫласа 25 пин тенкӗ таран хӑйсен енчӗкне хулӑмлатма пултараҫҫӗ. Укҫа виҫи Раҫҫей Федерацийӗнчи хӑш спортӑн пӗрлештернӗ командине лекнинчен килет. Тӗрев укҫине пама пуҫлани спортсменсен шухӑшне те улӑштарнӑ иккен. Вӗсем урӑх регионсемшӗн мар, Чӑваш Ен пухмачӗшӗн ӑмӑртаҫҫӗ. Кӑҫал ҫур ҫулта 180 спортсмен пулӑшу укҫине тивӗҫнӗ. Вӗсем спортӑн 28 енӗпе хӑйсене кӑтартма пултарнӑ. Республика хыснинчен маттур спортсменсем 14 миллион ҫурӑ тенкӗ илнӗ. Кӑҫалти хушӑра ҫӗнӗлӗх пур. Стипенди сумми вӑл е ку спорт тӗсне Олимп вӑййисен программине кӗртнипе кӗртменнинчен килет. Стипенди илес тесен спортсменӑн Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командин йышӗнче пулмалла. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикишӗн пӗрремӗш номерпе ӑмӑртмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Воронова, Алина Сусметова, Павел Рыдков. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.